Ayan, next. Dance, dance, dance. Ayaw niya na pinahali si Reka. Ba't suntukan niya? Next. Okay, next. Can I call Marie Padilla? Where's Marie? Beben, Beben. Tika muna. Dito ka lang. Antayin mo tawagin yung pangalan mo, ha? Mga bata pala mga special dance. Yan. Dito, titingin na. Sige, ikot po, ikot, ikot. Yan. Yun. Ikot, ikot. Yan. Gayahin mo yung sasayaw nila, anak. May ka naman po siya. Wow. Yun. Next, can I call Regine? Kathleen Padilla. Yun. Oh, let's give a big hand. Pakikim. Give. Oh, dance, Anak, dance. gayahin mo si Ate Rain. Gayahin mo si Ate Rain. Ganyan, ha? Oh, baka magkabungguan. Babaw, ha? Magbabaw. So, daya, sasayaw, sasayaw. Yun, sige. Ano, bubuksan ko. Uchi, ikot. Ayan. Isipin mo, ikaw yan. Ay, tatawa. Diyos ko naman. Dito, dito, Butchoy. Dito lang, oh, harap dito, harap dito, harap. Harap. Nagagalit si Butchoy. Yun. Sunod to sayaw. Yun, sige. Ayan, ayan. Ayun na lang, yun na lang. Ayun, okay. Okay, okay. Oh, bow, bow, bow. Oh, yun. Eh, Raven na daw. Okay. Can I call Raven? Raven na daw. Si Raven. Nandiyan si Raven. Yun. Palakpakan naman natin, Raven. Ayan, ako pinak. Ayan. Ayan. Oh, ibigay mo na maayos. Ayan. Oh, bow, bow. Baw, anak, baw. Kaya buti hindi ka hinataw niyan. Oh, iuwi na. Dance muna naman kayo. Dance kayo. Yan, sige. Dance kayo. Hey, Raven. Raven, dance kayo. Dali. Gusto naman ni Raven. Sige na, harap dito, harap dito. Raven. Raven. Sige na, kuya. Raven. Harap, harap, harap. Hawakan mo si Raven. Hawakan. Try to hold Raven. Come on. Yun. Dance, dance. Dance mo siya. Yun. Yan.